Merhaba arkadaşlar. Bugün çok özel ve çok güzel bir kargo aldım. Hemen sizle birlikte bunu açmak istiyorum. Bakalım kızım. Evet bakalım. Merak ediyor musun? Evet tamam. Çok merak ettim. Bakalım neymiş içinde. Şimdi kurban var. Evet. Şöyle Anne göstereyim. ben Bize bu güzel ve özenli paketi Instagram'da sayfası bulunan Gümüşhane'den Doğal Pestil Köme sayfası gönderdi. Hemen içeriğine bakmak istiyorum çünkü çok merak ettim. Oo, iyi. çok güzel ya. Çok güzel değil mi? Paketin içeriğini de size şöyle göstereyim. Dolu dolu bir paket. Tamamen doğal ürünlerden oluşuyor. Tekrar bakın şöyle göstermek istiyorum. Hangisinden yemek istersen göster bakalım. Bundan. Tamam. Şimdi ben sayfanın linkini zaten bırakacağım. Oradan girip bakabilirsiniz. Güvenerek satın alabilirsiniz. Satıcı zaten çok ilgili bir satıcı. Mesaj attığınızda direkt cevap veriyor. Çok memnun kalacağınızdan eminim. Mutlaka bir incelemenizi tavsiye ediyorum. Evet. Benim çocuklarım zaten bayılıyor böyle lezzetlere. Bak şu çok güzel gözüküyor. Cevizli sucuk. Isır bakalım. Isır anneciğim. Kocaman ye bakalım. Aferin sana.